Mɛ ce tóɖómitɔ́ lɛ́ɛ, mi kúdó síɖígbe azǎn 22gɔ́ ɔ́ gbe ɖo avivɔsun ɔ́ mɛ. Mi mɛ e ko ɖo gbe mǐtɔn se wɛ bó nyí Bélier lɛ́ɛ, bó ka ɖó asú alo bó ɖó asi ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí fífá kɔn dó kpɔ́ ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin, awǎjijɛ ɖo tɛ́ntin mitɔn. Mi mɛ ma ka ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó é kún sɔ́ ɖo linlin mɛ nú mi ó, bɔ mɛ e ná nyí asú nú mi alo asi nú mi ɔ́, mi ɖo nukún hun wɛ ján wɛ, mi ná kpé mɛ mɔ̌kɔtɔn. Bó ka ná ɖɔ nú ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé tɔn ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó planète we ɖo fínɛ́ bó ɖo tagba ná dó nú mi wɛ, Saturne kpó Pluton kpó. Hǔn mi ɖó ná bló dɛ̌dɛ̌ ɖo akwɛ́zínzán sín akpáxwé ɖo égbé sín azǎn gbe. Lanmɛ ná nɔ ganjí ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète Mars kpó Soleil kpó ɔ́, yědɛɛ ɖo ɖagbe wa nú mi wɛ, mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Mǐ wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nɔví mǐtɔn e Bélier lɛ́ɛ kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ mitɔn ɔ́, nukɔn yi tíin ná bɔ fífá ɖo agba mitɔn sá. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí 39. Mi mɛ ka nyí agbo zunkanmɛ tɔn lɛ́ɛ, bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí ɖó mɛ mi ka ná kpé din ɔ́, mɛ mɔ̌kɔtɔn kún ja ɖagbe ɖé wa ɖo gbɛzán mitɔn gbe ó, hǔn ayi mitɔn ní ɖo te, má ma avǐ yɛ ná nyí mitɔn ɖo sɔ gúdo. Bó ka ná ɖɔ nú hwɛ mɛ nyí Taureau bó ɖó asú alo bó ɖó asi ɔ́, bó ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó fífá, nǔkíko, awǎjijɛ ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú nɔví mǐtɔn e nyí Taureau lɛ́ɛ kpowun ɖɔ jí ɖó planète Saturne ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖagbe wa nú mi wɛ ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, bɔ mi kún ná zán akwɛ́ mitɔn ɖó yacwé mɛ ó. Mi já zán akwɛ́ ɔ́, mi ná lin tamɛ gangan dandan hwɛ̌ có ná nyí nǔ mɔ̌kɔtɔn blótɔ́. Bó ka ná ɖɔ nú Taureau ɖokpó ɔ́ lɛ́ɛ ɖɔ jí ɖó ényí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé wɛ ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó mi ka ná lɛ́ vɔ́ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ mɛ, ɖó planète Saturne ɖokpó ɔ́ ɖésú ɔ́, é lɛ́ vɔ́ ɖo fínɛ́ nú mi. Bó ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí azɔ̌ sín akpáxwé wɛ ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ nǔ ɖěbǔ wɛ, wǔvɛ́ ɖěbǔ wɛ mi ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖo azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, è ɖɔ è ma jáfla ó, è nǐ cí te ɖó mɛɖé wú, nukɔn yi ná tíin ná. Wěkwín e mi ná zán wɛ nyí wěkwín 20gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí we ɖo bǔ lɛ́ɛ, bó ɖó asú alo bó ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète Vénus ɔ́, é ná ɖe mi sín wǔvɛ́ mɛ. Mi mɛ e ko ɖo kɛn ɖé, mi mɛ ɖě ko ɖo xo nukpɛ́n nyí ná ɖ'é jí, mi mɛ ɖě ko ɖo xomɛ ɖé sín wɛ ɔ́, fífá ná wá hwɛndo mitɔn mɛ ɖo égbé. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Gémeaux bó ma ɖó asú alo bó ná ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ mɛ mi ma ɖó nukún tɔn ǎ, mi ná nyí kpíkpétɔ́ ɖo égbé bɔ é ka ná nyí gbɛtɔ́ ɖagbe nú mi ɖo gbɛzán mitɔn mɛ. Planète e ka nɔ ylɔ́ ɖɔ Lune ɔ́, bó nyí sun ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo akpá mitɔn xwé. É ka ɖo akpá mitɔn xwé mɔ̌ ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ mɛ kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́zínzán mɛtɔn ɔ́, è ma zán gidigidi ó, má ma é ná vɛ́ wǔ nú mɛ ɖo azǎn e kpo bó jǎwe lɛ́ɛ mɛ. Bó ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú hwɛ mɛ nyí Gémeaux ɖokpó ɔ́, bó ná ɖɔ nú kpowun ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, nǔ ɖokpó ɖě mi ná tunwun wɛ ɖɔ jí ɖó pɛ́pɛ́pɛ́ è nɔ ɖo ganjí fɛ có ka nɔ ɖo azɔn jɛ wɛ. Hǔn è nǐ gbéjé mɛɖée mɛ kpɔ́n, é ná nyɔ́ nú mɛ. Bó ka ná ɖɔ nú mɛ nyí Gémeaux ɔ́ ɖɔ kpowun ɖɔ jí ɖó planète Jupiter ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖɔ jí ɖó émí ná nɔ kpɔ́ xá mi, bɔ azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, nukɔn yi ná tíin mi, bɔ awǎjijɛ ná tíin ɖo azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé. Wěkwín e mi ná zán, é wɛ nyí wěkwín 13gɔ́ ɔ́, é wɛ mi zán bɔ ta ɖagbe tíin nú mi. Mi mɛ ka nyí agǎsá lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi mɛ e ko ɖó asú alo mi mɛ e ɖó asi ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ jí xomɛsin kpɛɖé ná wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Amɔ̌ nǔ mɔ̌kɔtɔn kún nyí nǔ bó ná lín dín, bó ná vɛ́ wǔ nú mi ó. Nǔ ɖokpó ɖě mi ná ɖe sín walɔ mitɔn mɛ kpɔ́n ɔ́ nyí xó se ɖo kɔ́xo, alo è nǎ jó dó bɔ è nǎ káká xwé mɛtɔn gbe ná adingban ɖó nú mɛ wɛ ɔ́, è nǐ bló dɛ̌dɛ̌ nú énɛ́ ɔ́. Bó ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó é kún sɔ́ ɖo linlin mɛ nú hwɛ ó. Ní mǐ ka wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ jí ɖó akwɛ́ ɖě a nɔ ɖɔ émí ná zán égbé lɛ́ɛ bǐ ɔ́, gěgé ná sɛkpɔ́ nǔ e a nǎ bló ɖo xɔsá. Hǔn xɔsá sín dépense lɛ́ɛ ɔ́, é ná sukpɔ́ kpɛɖé nú nɔví mǐtɔn e nyí Cancer lɛ́ɛ ɖo égbé sín azǎn gbe. Cancer ɖokpó ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó è wlí bo ná azɔ̌ mɛtɔn ján wɛ ɔ́, ɖuɖéjí nɔ nyí mɛtɔn. Mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ kún mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ nú nɔví mǐtɔn e nyí Cancer lɛ́ɛ ó. Mi ka nyí kinnikínní ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète ɔ́ ylɔ́ Mercure ɔ́, planète énɛ́ ɔ́, é ɖo awǎjijɛ ná asú kpó asi kpó lɛ́ɛ bɔ kɔndókpɔ́ ɖo mi tɛ́ntin. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, a ɖǒ ná tunwun ɖɔ é kún sɔ́ ná nɔ linlin mɛ có ɔ́, mɛ e ná nyí asú nú we alo mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́, a nǎ mɔ ó. Même nú é tlɛ nyí azɔ̌ ján nyí préoccupation towe bǐ bɔ nǔ bǐ azɔ̌ azɔ̌ ɖɔ a ɖe ɔ́, a nǎ kpé mɛɖé din zaanɖé bɔ mɛ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, nǔ tɔn ka ná jɛ towe jí. Mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ayi towe ní ɖo te bónú nukún towe ní ɖo nuvo, ɖó nǔ gěgé jǎwe, ɖagbe gěgé jǎwe ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, bónú a ka ɖo amlɔ dɔ́ wɛ ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná tín zɛ wǔtu towe. Mǐ wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú nɔví mǐtɔn e nyí Lion lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ bɔ nukɔn yi ná tíin mi bɔ ɖuɖéjí ná tíin mi. Azɔ̌ sín akpáxwé ɖokpó ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó nukɔn yi tíin bɔ nǔ e mi lɛ́n bó ná bló ɔ́, mi ná kpé bó ná nyí biblótɔ́. Nǔ e mi lɛ́n bó ná sa, mi ná nyí sisatɔ́. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí 47. Mi mɛ e ka nyí nyɔ̌nu ɖo alɔ jí lɛ́ɛ ɔ́, bɔ mǐ ylɔ́ Vierge lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ mi mɛ e ɖó asú alo mi mɛ e ɖó asi ɔ́, pɛ́pɛ́pɛ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, é kún nyí awǎjijɛ sín nǔ ó. Amɔ̌ ní é jló mi bɔ mi ná tɔ́n bó ná ko nǔ kpɛɖé bó ná da ayihún kpɛɖé ɔ́, mi ní nyí biblótɔ́ nú mi mɛ ma ɖó asú ǎ nɛ́ mɛ. Mɛ e ka ɖó asú bó nyí Vierge ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí é ní bló dɛ̌dɛ̌. Mi bló dɛ̌dɛ̌ ɖó linlin mitɔn kpó asú mitɔn kpó alɔsi mitɔn kpó ɔ́, bǐ xwí kún ná yi fí ɖokpó ɔ́ ó. Midɛɛ ɖo vo ɖɔ wɛ, é ná ɖo vo ɖɔ wɛ bɔ énɛ́ ná zɔ́n bɔ tagba ná wá mi tɛ́ntin. Hǔn mi ní bló dɛ̌dɛ̌ ɖo akpá énɛ́ xwé. Mǐ ka wá akwɛ́ sín akpá xwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nɔví mǐtɔn e Vierge lɛ́ɛ kpɔ́n lɔ jí ó. Nǔ e nyí planète lɛ́ɛ bǐ xwí ɔ́, é ɖo ɖagbe wa nú mi wɛ bɔ nukɔn e ná tín mi bɔ nǔ e mi lɛ́ bó ná nyí biblótɔ́, nǔɖé mɛ mi já bɛ́ akwɛ́ ɖó ɔ́, é ɖɔ mi bló jɛ́n wɛ ɔ́ nukɔn e ná tín. Tlala azɔ̌ mitɔn sín akpá xwé ɔ́, nǔ jɔ nǔ ɖě tɔn yɔ̌yɔ́ din lɛ́ɛ bó nyí nǔ yɔ̌yɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, é ɖɔ mi lɛ́ sɔ́ gɔ́ nú azɔ̌wanú mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, mi ná lɛ́ vɔ ɖó ɖuɖéjí tɔn tawun. Bó ka ná ɖɔ nú hwɛ mɛ nyí Vierge ɔ́ kpɔ́n blɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpá xwé ɔ́, a ní tún kpɔ́n blɔ jí ɖó émí ná ɖó nukɔn yi ɖo azɔ̌ émítɔn sín akpá xwé bɔ nukɔn yi ná tín nú émí ɔ́, émí ɖó ná sɔ́ émíɖée sɔ́ hwe. É ná zɔ́n bɔ nukɔn yi ná tín nú we. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 7gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí Balance lɛ́ɛ bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ nǔdágan lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi kpɔ́n blɔ jí ɖó mi ná tún ɖɔ asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, kɔndókpɔ́ ná ɖe, awǎjijɛ ná ɖe, nukɔn yi ná tíin, wǎn yí ná lɛ́ vɔ sukpɔ́ nú mi, bɔ mi ka lɛ́ vɔ bló dɛ̌dɛ̌ nú nyɔ̌nu kɔ́xo tɔn alo súnnu kɔ́xo tɔn, nú mi mɛ e nyí Balance bɔ nyí nyɔ̌nu ɔ́ nɛ́. Mi mɛ Balance ɖokpó ɔ́ lɛ́ɛ bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ mi kpɔ́n blɔ jí ɖó mi ná kpé mɛ ná asú mi alo mɛ ná asi nú mi ɔ́, amɔ̌ é ma ka ɖɔ mi ɖɔ mi ní tɔ́n bɔ mi ná ɖo kucɛn kucɛn bló mi ná cí xwé gbe ó. Mi tɔ́n ján wɛ ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jí ɖó mi ná kpé mɛ ɖagbe ɖé. Mǐ wá akwɛ́ sín akpá xwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ hwɛ mɛ nyí Balance ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú kpɔ́n blɔ jí ɖó akwɛ́ e zíkan towe ɔ́, é ná kpɔ́n te kpɛɖé ɖo égbé sín azǎn gbe. Wǔvɛ́ ɖě a ko mɔ wá yi lɛ́ɛ, wǔvɛ́ mɔ̌kɔtɔn ɖé kún ɖé dín ɖo égbé sín azǎn gbe ó. Amɔ̌ nǔ ɖokpó ɖě a nɔ tún kpɔ́n wɛ nyí ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná gǎn sín akpá xwé ɔ́, é byɔ́ ɖɔ jí ɖó è nǐ gbéjé mɛɖé mɛ kpɔ́n, bó nyí dan e ma sin è nǎ nu alo nǔɖé è nǎ nu ɔ́, è nǐ gbéjé mɛɖé mɛ kpɔ́n, é ná wa ɖagbe nú mɛ. Bó ka ná lɛ́ vɔ ɖɔ nú hwɛ mɛ nyí Balance ɖokpó ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú kpɔ́n blɔ jí ɖó a ja bló nǔɖěbǔ, a ja ɖó linlin ɖěbǔ ɖó azɔ̌ towe sín akpá xwé ɔ́, linlin mɔ̌kɔtɔn a hɛn a nǎ nyí biblótɔ́, bɔ nukɔn yi ná tín nú we, bɔ ɖuɖéjí ná tín nú we. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 18gɔ́ ɔ́, é wɛ nyí ɖagbe nú hwɛ mɛ nyí Balance ɔ́. Mɛ e ka ɖo Scorpion nyí wɛ lɛ́ɛ lo, bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ ahɔnkléklé lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi kpɔ́n blɔ jí ɖó midɛɛ ɔ́, mi ná tún kpɔ́n blɔ jí ɖó wǔvɛ́ kpɛɖé ná ɖe nú mi ɖo égbé sín azǎn gbe. Wǔvɛ́ énɛ́ ɔ́ ka ná jínjɔ́n wǎn yí sín akpá xwé tawun. Hǔn asú kpó asi kpó lɛ́ɛ ɔ́, tagba ɖe nú mi nɛ́. Hǔn mi ma bló dɛ̌dɛ̌ ajǎn wɛ ɔ́, ká kpó go kpó bǐ xwí ná nyí gbigbatɔ́. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ nyí Scorpion bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, bó ná ɖɔ planète Neptune ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖagbe ná wa nú mi wɛ bɔ nǔ e mi ma ɖó nukún tɔn ǎ, mi ná nyí mimɔtɔ́ ɖo akpá tɔn xwé. Tlala azɔ̌ sín akpá xwé wɛ. Pɛ́pɛ́pɛ́ mɛ gěgé tín bɔ gbɛɖuɖu nɔ jló yě, gbɛɖuɖu nɔ víví yě, bɔ è nǎ xɔ nǔ e vɛ́ axi lɛ́ɛ. É lɔ jí wɛ a tlɛ lɛ́n nǔ mɔ̌kɔtɔn égbé bó já bló ɔ́, akwɛ́ ná ɖo así towe bɔ a nǎ kpé bó ná nyí biblótɔ́ bɔ nǔɖé kún ná kpácá we ɖ'é mɛ ó, bɔ a nǎ bló bɔ ɖagbe ná tín nú we bɔ nukɔn yi ná tín nú we. Mǐ kpɔ́n lanmɛ ná nɔ gǎn yí sín akpá xwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ nǔ ná cikɔ nú mɛ kpɛɖé, alo nǔ klénklén ɖé lɛ́ɛ, wǔvɛ́ klénklén ɖé lɛ́ɛ ná wá, é kún ka ná nyí wǔvɛ́ bɔ è ɖɔ dandan din ɔ́, dotóxwé jɛ́n è nǎ yi ɔ́, é wɛ è hɛn è nǎ gbɔ ɖo xwé gbe bléwún. Bó ka ná ɖɔ nú hwɛ mɛ nyí Scorpion ɖokpó ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú kpɔ́n blɔ jí ɖó fífá ná tín ɖo azɔ̌ towe sín akpá xwé ɔ́, hwɛ ɖésú wɛ ná zɔ́n. É dépend ɖě a sɔ́ azɔ̌ví kpló gǎn kpó kpɔ́n ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn é ná zɔ́n bɔ è nǎ kpɛn ɖokpó ɖokpó ná tunwun tɛn tɔn mɛ bɔ nukɔn yi ná tín nú mɛ. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ wěkwín 22gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí gǎdátɔ́ lɛ́ɛ, mi mɛ nyí Sagittaire lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi mɛ nyí Sagittaire lɛ́ɛ kpɔ́n blɔ jí ɖó mi ná tunwun ɖɔ asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, kɔndókpɔ́ ɖ'é mɛ, awǎjijɛ ɖe, fífá ɖe. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú kpɔ́n blɔ jí ɖó égbé sín azǎn gbe é já cí ɖɔ jí ɖó mɛ a ná nyí mɛ towe tawun bó ná yí wǎn nú we ɔ́, égbé wɛ a nǎ nyí mɛ mɔ̌kɔtɔn mɔtɔ́. Hǔn è nǐ tɛ́nkpɔ́n bónú nukún mɛtɔn mɛ ní jɛ ayǐ kpɛɖé, bónú nǔkíko ɔ́ ní ɖo nu mɛtɔn nu. Bó ka ná ɖɔ mi kpɔ́n blɔ jí ɖó ényí akwɛ́ sín akpá xwé ɔ́, planète gěgé ɖo ɖagbe wa nú nɔví mǐtɔn e nyí Sagittaire lɛ́ɛ, bɔ akwɛ́ sín akpá xwé ɔ́, mǐ lɛ́ mɔ ɖɔ jí wǔvɛ́ ɖé kún ɖe nú yě din ó, bónú è lɛ̌n bó já bló nǔɖé ɖo akwɛ́ sín akpá xwé ɔ́, è nǎ kpé bó ná nyí biblótɔ́ dandan mɛ ján wɛ. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Sagittaire lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpɔ́n blɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ gǎn yí sín akpá xwé ɔ́, mǐ kún ka mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ nú mi ɖo fí énɛ́ ɔ́ dín bó jɛ dɛ̌n ó. Hǔn è nǐ tún kpɔ́n blɔ jí ɖó è wlí bónú amasin klénklén ɖé lɛ́ɛ ɔ́, ɖagbe ná tín nú mɛ. Bó ka ná ɖɔ nú hwɛ mɛ nyí Sagittaire ɔ́ ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpá xwé ɔ́, a nǐ tún kpɔ́n blɔ jí ɖó ta ɖagbe ɖe nú we mɛ, bɔ nǔ e a nǎ lɛ́n ɖo azɔ̌ sín akpá xwé ɔ́ bǐ xwí ná nyí wiwa. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 15gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí Capricorne lɛ́ɛ ɔ́, bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ yɛhwezogbannɔ bó ɖó asú alo bó ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí fífá ɖe, kɔndókpɔ́ ɖe, nukɔn yi ɖe nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ. Cóbó ka ná vɔ ɖɔ nú hwɛ mɛ e nyí célibataire, bó ma ɖó asú ǎ ɖɔ gbé mǐ já nɛ́, bó nyí Capricorne ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú kpɔ́n blɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, mɛ ná asú nú we alo mɛ ná asi nú we ɔ́, mɛ mɔ̌kɔtɔn a ko ɖo mimɔ wɛ fɛ cóbó ka lɛ́ vɔ kpo ɖo nǔ kanbyɔ́ wɛ. Nǔ e ka gosín énɛ́ ɔ́ jí ɔ́, akwɛ́ sín akpá xwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú kpɔ́n blɔ jí ɖó è nǐ bló dɛ̌dɛ̌ nú akwɛ́zínzán, è nǐ bló dɛ̌dɛ̌ nú akwɛ́zínzán. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ nú nɔví mǐtɔn e nyí Capricorne lɛ́ɛ ǎ, mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Mǐ wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí mi ná lɛ́ vɔ́ mɔ contact gěgé. Client ná lɛ́ vɔ́ jɛ client jí nú mi, alǒ nǔɖé kɔn mi ɖe, alǒ azɔ̌ ɖé mi nɔ wa, mi ná lɛ́ vɔ́ mɔ connaissance gěgé ɖo azɔ̌ énɛ́ sín akpáxwé. Wěkwín e mi ná zán wɛ nyí 36. Mi mɛ ka nyí Verseau lɛ́ɛ, mi mɛ nyí Verseau lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí hwɛ mɛ ɖo Verseau nyí wɛ ɔ́, bó ɖó asú alǒ bó ɖó asi ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌, bó wǐwán towe ní má zɛ xwé wú ó, má ma énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n xomɛsin ná sukpɔ́, ɖó è nɔ wá mɔ ɖɔ jí ɖó asú mɛtɔn é kún ɖó fí ɖé bó ná yi ó, asi mɛtɔn é kún sí ta afɔ kɔ́xo ɔ́, énɛ́ ɔ́ sɔ́ nyí vǐví ǎ, hǔn mi ní bló dɛ̌dɛ̌. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ ma ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, é kún ka sɔ́ lin nǔ mɛ nú we ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé ó. Mǐ ka ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé jɛ́n wɛ ɔ́, mǐ ná tunwun ɖɔ jí ɖó journée élɔ́ ɖě a ja bɛ̌ ɔ́, journée ɖagbe wɛ bɔ akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, wǔvɛ́ ɖěbǔ ná ɖe nú we ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ǎ. Bó ka ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ ɖokpó ɖě ná dó tagba nú we ɔ́ kpowun wɛ nyí planète Neptune ɔ́, é ná zɔ́n bɔ ɖě è nǎ yá mɔ amlɔ bó ná dɔ́ gbɔn bó ná yá fɔ́n kléwún ɔ́, è kún ná yá mɔ̌ ó. Bó ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú hwɛ ɖokpó Verseau ɔ́ bó ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó é nyí azɔ̌ sín akpáxwé wɛ ɖɔ hwɛ ní hɛn hwɛɖée wú ganjí, bó tunwun ɖɔ jí ɖó é kún ná fá dó émí bɔ é có émí ná ɖó ɖuɖéjí ɖo azɔ̌ émítɔn sín akpáxwé ó. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ wěkwín 9gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e nyí hweví lɛ́ɛ bó ma ɖó asú alǒ bó ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ mɛ e mi ná kpɔ́n ganxixo élɔ́ mɛ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, é kún nyí mɔ̌ bɔ mi ná ɖe jiɖée dó ó. Bléwún din ɔ́, mɛ ɖokpó ɖokpó ná lɛ́ ba gba ká bó ná gba go bó ná ɖidó. Mǐ wá mi mɛ e ko ɖó asú alǒ mi mɛ e ɖó asi ɔ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó égbé ɔ́, fífá ná nɔ mi tɛ́ntin káká bɔ wǔyádó mɛɖé ɔ́, é kún ná sukpɔ́ ɖěbǔ ó. Hǔn è ní má nyí nǔ bó kpácá mɛ bɔ è nǎ bɛ́ jlɛ̌ ná ó. Bó ka ná ɖɔ nú ɖokpó mitɔn e nyí Poisson lɛ́ɛ, má ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó ta ɖagbe ɖe nú mi, bɔ nǔ ɖěbǔ ɖé mi lɛ́n ɔ́, mi ná kpé wú bó ná nyí bǐblótɔ́. É wɛ zɔ́n bɔ akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó è mɔ akwɛ́ ɔ́, è nǐ bɛ́ ɖó nǔ ɖagbe mɛ, bó ní hɛn nǔ ɖagbe wá nú mɛ. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Poisson lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mi yá wǔ dɔ́ amlɔ ɔ́, é ná wa ɖagbe nú mi, é nyɔ́ hú mi ɖo bǎ mɛ bǎ mɛ gbɔn zǎn mɛ. Bó ka ná lɛ́ vɔ́ fún mi bó ná ɖɔ nú ɖokpó mǐtɔn e nyí Poisson lɛ́ɛ, bó ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó é nyí azɔ̌ sín akpáxwé jɛ́n wɛ bɔ a lɛ́n nǔɖěbǔ alǒ a ɖó nǔɖé bó já bló ɖo azɔ̌ sín akpáxwé, bó tunwun ɖɔ jí ɖó émí ná bló cóbɔ zǎn ná kú ɔ́, é ɖɔ jí wǔvɛ́ kpɛɖé ná ɖe nú we ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 35gɔ́ ɔ́, yovó ɖɔ 35, é wɛ a nǎ zán bɔ ta ɖagbe ná tín nú we. Dah Mehou Rabbi Tan, un dó gbe nú ɖokpó ɖokpó mitɔn bó ɖɔ fífá Mawu gbɛɖótɔ́ tɔn ní kɔn dó mǐ mɛ bǐ jí. Pour ne pas rater les prochains numéros, abonnez-vous à notre chaîne. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. À bientôt.